Zilma espostu hanesan prezidente UDT hahú husi tinan 2010 to'o hakotu iis. Família lori matebian ba Hospital Nasionál Guido Valadares iha tuku 7:15, no hakotu iis iha tuku 7:48, matebian mate ho idade 63. Iha inísiu fulan Setembru, Zilman bá hala'o tratamentu privada iha Singapura. Zilman hanesan mós xefe bankada UDT barra Frente Mudansa. Xefe Departamentu Banku de Urjénsia, Nilton da Silva, esplika, matebian mate tanba atake kardíaku, tanba matebian monu kedas iha uma hafoin lori mai Hospital Nasionál Guido Valadares. I ho kondisaun ida ne'ebé mak ita bele dehan katak ho unconscious atau la sadar. Se karik ami, iha ami-nia parte ne'e, iha ida kesadaran normál ita ema ne'e 15, ne'e dehan normál. Ita ema se ita na'in hira ne'e 15. Tiu Zilma nian ohin mai to'o iha ne'e ho 3. Ne'e signifika saida? Katak signifika to'o mai ninia funsaun ita-nia korpu umanu em jerál kuaze la iha. Entaun husi ami-nia dadus ne'ebé mak kolega sira rekolla, no kolega sira atende, wainhira família lori mai, responde ita-nia sinais vitais ba ita-nia isin, ba ita-nia korpu umanu kuaze la responde hotu. Entaun sira koko hodi halo primary sokorru, primeiru sokorru, ho saida mak tuir ida ne'ebé maka fatin-fatin hotu-hotu uza, nasaun hotu-hotu uza, i ami koko kuaze 35 minutos nia laran, la iha responde buat ida. Ida-ne'e maka iha 7:48. Ami ekipa deside hapara primeiru sokorru i deklara katak tiu labele salva. Ida-ne'e mak ohin be ami ekipa ne'ebé mak ohin dadeer-saan atende husi inísiu tama mai, koko fó tratamentu, koko fó ajuda atu tuir saida mak ninia lala'ok maibé labele, la konsege. Posibilidade boot moras sira hanesan ne'e, ita bele dehan katak ne'e cardiac arrest. Ne'e, bahasa Indonesia katak serangan jantung. Oras ne'e daudaun mate isin lori ona ba nia rezidénsia iha Taibesi hodi hala'o prosesu fúnebre. Efigénia Babu, Maxi Fraga, GMN.